apabila ada orang mau meninggal dunia, datangi malam itu juga kalau perlu. Datangi malam itu juga, urus mayitnya. Apa yang dilakukan orang-orang di kampung pian nang gawian yang ini memang fardu kifayah ini sebaharian. Pian kada menggantiakan walhal pian tahu misalnya fardu ain pian badosa. Dan biasanya orang-orang nang kakak itu Allah beri tanda sebelum meninggalnya. Ada semua orang sekolah itu bisa. Wan hadis yang kita pelajari ya Allah jami' sahih seberatan hadis yang dipelajari. Hadis itu merujuk kepada tentang tata cara bermasyarakat, kayak pacara bertetangga, kayak pacara berbaik dua orang ya Allah, nah kayak pacara muamalah, kayak pacara jual beli ya Allah. Apakah lagi kayak ini nah maulah kan masyarakat. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' urumihi fid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Qadahara dahirin radiyallahu anni wa ankum anil muslimina. Thumma qala radiyallahu an. Bismillahirrahmanirrahim. Hal-hal yang bergantung dengan mayit tuh kah? Yalah. Nah, jadi ini hal-hal yang bergantung dengan mayit ini penting sagan kita. Apa sebab? Karena mengurus mayit ini hukumnya fardu kifayah. Nah, bilanya kada bisa atau kada melaksanakan satu golongan di antara orang yang ada di kampung itu, nah maka berdosa sekampungan. Nah, jadi siapa yang dimaksud dengan satu golongan nyatanya dulu orang nang tahu daripada orang kampung siapa pondokan. Nah ya Allah, nah ya kan pondokan tahu. Nah, apabila seorang muslim meninggal dunia yang bukan mati syahid, artinya kada berperang lah. Kalau orang berperang meninggal dunia membela agama Allah, maka itu kada perlu dimandikan, kada perlu dikapankan, itu dikubur bersama bajunya, nah bersama baju perangnya. Nah, karena darahnya yang mengalir itu karena menjadi saksi akan perjuangannya di hari kiamat. Nah, jadi apabila seorang muslim meninggal dunia yang bukan mati syahid, maka fardu kifayah atas orang-orang yang mengetahuinya ini 4 macam. Nah, jadi buhan pian harus tahu nih. 1, memandikan. Yang kedua, membungkusnya atau mengafankan. Yang ketiga, menyembahyangkannya. Yang keempat, menanamnya atau menguburnya. Nah, apabila yang mengetahui hanya seseorang seikung aja, keempat macam ini hukumnya fardu ain. Nah, misalnya di kampung kita misalnya yang tahu seikung aja caranya ini, baik memandikannya, mengapaninya, menyembahyangkannya, menanamnya. Si dinang memandikan, si dinang mengapal, uyuh banget nih. Si dinang menyembahyangkan, mengimami, si din pulangna menguburakan. Nah, karena kadeda yang tahunya hidup di padang orang nang buta dengan agama. Ada nang tahu seikung. Nah, nang seikung tuh kada lagi fardu kifayah tapi fardu ain. Nah, arti fardu ain itu nyesiikung tuh nabi indah berdosa inya. Nah, berdosa. Nah, yang satu, memandikan mayit, sekurang-kurang memandii mayit dengan meratakan air ke seluruh tubuh mayit sekali dan sebaiknya 3 kali. Nah, jadi jujur orang apa aja mandi apa aja? Mandi 9 kah ya lah? Nah, mandi 9. Nah, ya kalau yang kayak mandi 9 tak 3 kali. Nah, dan untuk ini urusan memandikan ini pian nih.
Ini kada cukup kita belajar di sekolahan, karena memandi mayit ini yang detailnya itu kita belajar lawan khusus pemandian. Nah, ulun ini termasuk orang yang mentatar pemandian di Senak Matu berapa kali periode kelulusan tuh ulun yang melajari di situ. Nah, tapi ulun indah jadi pemandian karena ada aja orang kampung yang lain. Jadi sementara jadi guru jangan cuma meraup. Nih nya pemandiannya, inya penyembahyakan, inya menalkinnya. Meraup jadi guru jangan juga, walaupun seorang bisa, ada yang bisa angkat yang lain. Tapi kalau piannya di kampung, nah misalnya itu orang tuanya nih kadeda, atau orang tuanya nih sudah tuha-tuha juga nang memandikan nih pacang dimandikan juga Tuhan ya orangnya nih, maka pian tuh patut belajar dua sidin. Apa sebab? Supaya nih bilanya sidin meninggal, pohon pemandian meninggal ada nang menggantiakan. Nah, tak ada menggantiakan. Jadi belajar bujur-bujur ada yang kita pelajari di kitab ini sekilas-sekilas saja. Kada dipadahi detailnya, mulainya mana, dan kada boleh rahatan memandikan toh. Nah, tahapan mayit dululah nang ulun apa jurang sekilasnya aja dulu satu dulu. Apabila nih orang meninggal dunia, maka kita ini dianjurkan untuk mengabarkannya, memberi kabar, mengumumkannya, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia si Fulan bin si Fulan jam si anu tadi. Nah, jam si anu tadi sudah. Mbah itu kita yang tahu kabar kematiannya tadi, bagi orang yang tahu, kita ini dianjurkan untuk melayat ke rumahnya, terlebih khusus kita yang tahu akan ilmunya. Apa sebab? Karena terkadang si tuan rumah ini kada mengerti cara maharagu mayit. Jadi mayit nih nah sudah meninggal, dibiarkannya bajunya kada dilapasnya, anu batisnya kada dihadapkan ke kiblat, misalnya ada tebehera lah. Mayit ini kadang tebeheranya bilanya meninggal itu keluar tahi, itu kada dibasuhnya. Kasihan yang melayat ketika malam itu mencium bau mayit, akhirnya menimbulkan fitnah saga si mayit. Nah, jadi tugas pian lah sebagai pondokan misalnya nih, apabila ada orang mau meninggal dunia, datangi malam itu juga kalau perlu. Datangi malam itu juga, urus mayitnya. Apa yang dilakukan? Satu dulu gunting bajunya. Nah, pamelah. Jadi gunting bajunya. Mengguntingnya ini dari samping. Nah, dari samping sini sampai ke samping sini. Dari sebelahnya pulang. Begitu ditarik bajunya ke atas atau ke samping supaya terpacul bajunya. Tapi dianjurkan memacul bajunya ini sambil menutup auratnya. Artinya membuka aja bajunya tapi sambil bertutup apa nih, bahalai. Nah, jadi tahap satu tadi, bila ada pengumuman orang meninggal dunia, apa tadi? Datangi. Apa yang dilakukan? Orang rumah kada tahu, pacul bajunya. Diapain? Digunting. Jangan kada digunting. Apa sebab? Bilanya kada digunting, dipacul kayak ini, kayak itu tangannya bataka itu basiyah, sendinya karas pas, kalau ini belikan pasti kuburakan bekojol kayak ini. Nah, jadi gunting selawarnya mulai samping juga, dari samping sini. Apabila ada tahi, suruh ibaratnya keluarganya datangkan baju di ember plus kain, diapai, disapu pipi buritnya sekitarannya, nang tak dapat tahi berikit di situ. Hanya ditutup dengan tapih bahalai. Ditutup pakai tapih bahalai, hadapakan batis mayit itu ke arah kiblat. Nah, umpama nih orang lah. Nah, ini kepala sini nah. Nah, mayitnya berapa behereng kiblat sana ya Allah. Kepala sini nah. Ini batis. Jadi mbak sudah digunting, awaknya dibersih supaya jangan keciuman baunya, tahinya dilap. Dikitar tilamnya, apa namanya? Dikitar tilamnya arah kayak itu, batisnya meninjak kiblat. Nah, kalau ada penutup, adakan penutup supaya kada terlalu nampak dari luar. Kalau orang hendak melayat masuk ke dalam. Nah, paham ya kalau? Dan disunahkan membakar setanggi. Apa itu setanggi? Nah, panjang tuh nah. Atau apa itu artinya? Gaharu kah? Supaya apa? Bukan mengiu hantu. Membakar gaharu itu untuk menghilangkan bau si mayit. Misalnya mayit ini seharian kada mandi pas meninggal, macam atau malam nih
Bila nyata pemalam sunnah pakai gaharu, bakar dupa. Jangan jodi ke mayitnya, masalah banget. Jauh kah sedikit di kopi pinggir gitu nah, dibakar gaharu supaya nang si mayit nang kada mandi seharian gini nah, kada keciuman bau masamnya. Nah, pakai kenapa samar lawan bau gaharu. Nah, ini kalau kita misalnya belang ke rumah orang digunting kada bajunya misalnya, tahinya masih ada di situ, macam memandikan isuk bau kasihan. Bayi orang melayat, orang bisik-bisik, mayat sidin bau banget jar. Nah, pas pulang masa hidupnya orangnya kada bagus, dikait-kaitakan orang. Nah, toh, jadi menjaga. Nah, awaknya mun kawa suruh ahli keluarganya nih atau anaknya dilap pakai kait basah dulu nah supaya ada palu-palu napakah atau dilap ketiaknya. Nah, nanti tetap malam lah. Baik itu diapai? Satu apabila pengumuman datangi bajunya digunting, digunting dibersihkan. Nah, ada tahinya ada apa? Itu di kakinya dihadapan ke kiblat. Sesudah itu hanya mulai membacakan Yasin. Jar Nabi bacalah Yasin di sisi orang yang meninggal di antara kalian. Apa sebab? Karena Yasin ini memiliki fadilat yang banyak, wabil khusus untuk orang yang meninggal ida usawak. Wabil khusus sebenarnya Yasin ini dibacakannya khususnya saga orang nang sakaratul maut. Di antara jar kelebihan surah Yasin adalah meringankan sakaratul maut. Nah, jadi pun ada kawan lah hingak-hingak ambilkan Yasin. Munnya Allah berkehendak inya sigar hidup kayaknya pulang. Kalau Allah berkehendak habis umurnya, insya Allah kadang ngalih. Pada kita kawan garing dibacakan Yasin sehari, doakan ku mati kah ajar. Nah, padahal tuh bagus tuh Yasin tuh. Nah, dibacakan Yasin. Nah, dibacakan Yasin ya kalau menunggu hari esok. Hanya diapai dimandikan. Nah, sekilas. Jadi kitab itu ada ini nah. Itu kita belajar dari awal tentang bab khusus memandikan. Diumumkan, didatangi, gunting bajunya, buangin nang rigatnya, dilap pakai kain basah, pemada ketiaknya pena leer dilapakan, ditutup pakai tapi bahalai, hadapakan betisnya ke kiblat, kemudian ditutup pakai tapi bahalai, silahkan melawat bacakan Yasin, tapi bakar apa tadi? Gaharu supaya menghilangkan samar bau mayit tadi. Nah, isuk memandiakan. Nah, memandiakan nih ya kalau panjang lagi kisahnya. Apakan lagi kita memandikan misalnya orang nang kepalanya pecah, kayak apa nang darah kada bampihan keluar, orang nang apa gula darah batis buruk. Jadi pemandian tuh kada kamu pilih. Kalau bilanya mayat kena sampai nang bagus-bagus. Hakonnya memilih bilanya mayat kena nang luka-luka indah aku aja. Atau tetap berangkat. Jadi ya gitu Pak. Cuma biar nih pondokannya harus dibekali dengan ilmu kayak itu. Apa sebab meninggal nang tuha-tuhan yang diantara orang-orang yang di kampung pian nang gawian yang ini memang fardu kifayah ini sebaharian. Pian kada menggantiakan walhal pian tahu misalnya fardu ain pian badosa. Nah lain kada tahu pian nang tahu fardu ain jadinya kada menggawi pian badosa. Atau boleh jadi kita misalnya belum guru mentalnya kada dajar. Lu tahu aja ilmunya cuma mentalnya kada ada, lajari orang. Bimbing akan orang, seorang mengepalainya jadi pemandian. Tadi lun mendengar kisah Allah yarham guru qori Matapura pemandian di Matapura, guru nama ajar Darussalam sekaligus pemandian yang terkenal di Matapura. Lu ambil ijazah pemandian dia Sidin. Nah, mudahan Allah berrahmat di kubur Sidin. Nah, jadi arwah guru qori wali Sidin meninggal di waktu ziarah di mana di Jawa. Nah, jadi menurut kabar itu Sidin ini waktu dikubur di Kubah Habib Neon, guru arwah guru qori ini kayak raum. Itu takut dipilih Sidin kenapa bahajar anu Sidin Habib Neon membawa bulikan. Nah, Habib Neon membawa bulikan. Tapi bini Sidin kada paham. Lalu aja bini Sidin belum lagi kita tutung jiarah ya kalau anu bulikan. Nah, kada paham sekalinya Mbah Laos meninggal Sidin. Nah, diambil Habib Neon Sidin. Nah, mana tahu bisa ke Jawa atau tahu tuh Kubah Habib Neon tak. Jadi Sidin ini ijazah, jadi Sidin berkisah was-was di tengah-tengah belajar pemandian. Nah, jadilah
ahli waris nih kayak pian nih asbah ngarannya nih laki nih asbah nih kalau gegentian turunan tuh asbah yang si asbah kayak pian nih. Sebenarnya asbah apabila ilmunya dianjurkan memiradu, paham lah memiradu lah. Memiradu itu membersihi apa nih? Membersihi kotoran mayit, tahi mayit. Misalnya lah, kuitan kita meninggal dunia, kita diberi ilmu nih, tahu ilmunya. Lalu kita ini hendak nih berbakti du kuitan laki, kuitan laki terakhir, lalu pian nih hendak membasuhi pemandian karena bilang basuh beheranya ulun. Nah, itu kada boleh ketika membersih behera itu, ini pakai kain lah. Pakai kain, nah jadi kain diolah kayak ini, nah kayak jenis kantong kayak ini berjahit. Nah, lalu kain ini dimasukkan di ini misalnya burit, nah masukkan di sini. Nah, kalau kayak kita basuh tuh, nah. Nah, kalau kayak kita basuh ya Allah, nah dimasukkan di situ. Nah, bermasukkan di situ, dikucuri banyu sambil dilalukan. Nah, sambil dilalukan. Jadi dilalukan ini kada boleh, maaf bahasanya, kada boleh dikucik. Paham lah dikucik lah. Pian biasanya mau nyebehira atau ya kalau sambil agak kucik sedikit supaya lingis. Ada itu kada boleh, apa sebab? Karena kelimut orang nang mati itu secara teori nih itu kada kawal lagi nya mengantuk. Bilanya mengantuk hidup ngarannya. Nah, paham lah kira-kira. Jadi kada boleh dicucuk. Jadinya lalu aja di antara nang balahan buri itu nah lalu aja di situ, nah lalu aja kada boleh nang pian cucuk kelimutnya tuh pian cucuk misalnya nih itu kena keluar terus kotorannya sampai terakhir darah nang keluar. Kenapa? Sebab iya kalau mengimut lagi, sebab inya mati bila mengimut hidup. Nah apa lah. Nah jadi syaratnya tuh sudah kada berfungsi lagi, jadi hati-hati. Nah lalu menilainya bersih kayak Pak, jangan dijinguk. Kelihatan seperanakan kena baterai lawan mikrofonnya. Jadi jangan dijinguk, kalau usah dijinguk, dilihat aja kainnya bahnya dilaluakan, dilihat kainnya bersih, kada bila masih rigat, kucuri pulang banyu, laluakan, pulang basuh kainnya. Karena sampai dilaluakan, nah bersih aja. Kainnya nih kada ada lagi penang nguning, pas dilaluakan bersih sudah. Berarti bersih sudah. Nah hilang sudah najisnya. Paham ya lah? Nah harus tahu deh. Bekajadian. Nah, kampungnya orang hendak menyambat. Orang ini kada bisa memiradu, di memiradu macam membasuhi behera ini kayak membasuhi orang hidup. Sekalinya darah nak keluar. Nah, pada dikajal lawan kapas kelimutnya kasihan. Nah, jadi bekajadian dukur koriya. Jadi Sidin, kalau kada hilap nih kawan Sidin. Lain Sidinnya nang menggawi, Sidin mengepalai pemandiannya, kawan Sidin nang membasuhi beheranya, apa mela. Mayitnya kita diputar, parutnya arah ke kiri, didorong ke bawah, tuh keluar tahinya. Nah, jadi dikeluarkan itu supaya pas memandikan ini kena kada tebehera, kalau tebehera membawa kena diguncang-guncang mayit nih haro, tahi guguran kuning kasihan nih buburitan mayit nih nih kain kapan. Nah, jadi dikeluarkan dulu tah. Begitu dibasuhi kawan Sidin miradu. Pas pemiradunya sekalinya mengimut, langsung dia kawan Sidin tadi buka. Nah, atau langsung buka kawan Sidin. Kenapa? Berarti orang ini mati jadi hantu. Nah, mbak mengimut gelianannya mengimut. Dicapai di burit ya. Nah, orang berhari ya Allah. Wah ini ada lagi. Jadi gitu boleh jadi kisahkan asal jangan apa orang mengisahkan tempatnya, orangnya siapa ya Allah. Jadi kadang ujian pemandian itu, tapi nih di antara padilah menjadi orang yang mengurusi akan fardu kifayah, khususnya mengurusi mayit ini, Allah berikan orang itu panjang umur. Lihat di pemandian ada nang anumnya meninggal lah, Tuhan panjang umur. Lihat di penampukan mayit ada nang anum lah, Tuhan. Nah dan biasanya orang-orang nang kakak itu Allah beri tanda sebelum meninggalnya. Allah beri keistimewaan orang ngurus mayit nih. Iya nang jurang bahari tak bilanya menapuk
begantarlah bahu jar. Bilanya jar ulun mendengar nih bukan penampukan beheri nih nang tuha nih sudah pensiun ampih sudah kalau tahan lagi. Pian kai jurang adalah beciri ada aja sih. Bila bahu nah jadi bergerak. Nah model apa jurang? Apa nih kayak mata nang bejurujut kah? Nah bakorojut berarti macam menabukan tuh aja sih. Berarti macam ada meninggal tak. Nah jadi beciri. Nah kadang mah bergerujut bahu, oh sakalnya macam betapuk. Nah, Allah beri tanda. Nah, jadilah ngurusi mayit ini amalan panjang umur. Nah, jadi kan anak panjang umur ngurusi mayit. Pemandian tiba-tiba itu tuh kalau, tuh karena bukan kubur gimana tuh kecuali sini nggak tahan lagi hanya berganti nang anun tuh lihat jalan lada umur lihat aja. Nah. Mbak masalahnya pun pemandiannya mati dulu siapa yang mandikan orang ya itu jadi Tuhan memanjangkan umur pemandian. Nah itu jadi Tuhan itu dasar adil aja. Kalau misalnya nih orang tukang tabuk nih ditakdirkan Tuhan matian berarti kecelakaan siapa menabukakan lagi suruhnya nabuk seorang lah. Nah jadilah orang itu dasar diberi Tuhan. Nah panjang umur itu jadi apa panjang umur itu. Nah memandikannya cara 1 dengan air sabun, 2 dengan air bersih, 3 dengan air bercampur sedikit kapur barus. Wallahu a'lam bishawab. Kayaknya pulang sambungannya lah. Nah tadi kan sekilas saja. Kayaknya ini membahas ini agak panjang sedikit air sabun nih kayak pakaian memandiakannya. Nah karena di dalam kitab nang halus yang kita pelajari ini hanya melajari tentang memadahi tentang apa jurang tuh bahannya, tutorialnya ada. Nah tutorialnya kita bagamatan kayak apa memasukkan banyu sabun memandiakannya dulu banyu sabun kan banyu kapur barus kan banyu biasa kan. Nah dimana kena Anda niat mandi wajibnya. Nah itu panjang jujur aja handap di sini cuma penjelasannya ini perlu panjang pakai bahasa. Artinya dapat ilmu nih malam ini nih menggawi mayit samuan hukumnya apa tadi pardo kifayah. Cuma apabila si ikungnya nang tahu di kampung apa hukumnya fardu ain bilahnya kadang mau itu menggawi badosa. Nah atau badosa jadi harus tahu itu. Itu pulang nih. Nah ini yang penting ada semua orang sekolah itu bisa. Ada orang sekolah itu lahnya tahu nahu sorop itu aja pelajaran. Tapi kada tahu cara bersosial di kampung. Jadi kayak apa caranya nih bubuhan pian ini bersosial di kampung. Menjadi orang nang berkecimpung bahadam di kampung. Arti bahadam ini melayani orang kampung. Jangan sampai pian tahu sekolah aja. Sekolah bulik kada jadi papa-papa. Apa manfaat pian sekolah, apa manfaat pian belajar hadis? Di antara semua hadis yang kita pelajari ya kalau jami' sahih seberatan hadis yang dipelajari, hadis itu merujuk kepada tentang tata cara bermasyarakat, kayak pacara bertetangga, kayak pacara berbaik dua orang ya kalau kayak pacara muamalah, kayak pacara jual beli ya kan. Apakah lagi kayak ini maulah kan bermasyarakat. Jadi harapan ulun biar nih mondok bukan sekadar mondok mbah buli terjun di masyarakat. Paling kadang orang meninggal turun nih orang sarwan datangi. Nah umpat juga ke masyarakat. Nah orang meninggal diapain tadi didatangi paham ya lah. Biar malam itu jam 4 subuh datangi, kasihan orang. Didatangi diapakan? Diarahkan gunting bajunya. Asal wani lah, muka wani kan dua hantu, pikirnya hantu toh. Dalam bayangan pas mengguntingnya menangkap ke tangan kita aja. Nah nyata ya kalau wani kan gitu. Nah gunting bajunya, gunting bajunya diapain? Dilap badannya atau kotorannya hanya diapain? Kakinya hadapkan ke kiblat. Nah ditinjakakan arah kiblat hanya silahkan orang mendatangi tutupi pakai tapi bahalai. Nah itu lo ingati dulu. Nah juga tadilah pian hendak keberkahan ilmu. Satu pesan lagi nih, hendak keberkahan ilmu itu mesti harus menghormati lawan orang yang memberikan akan ilmu, karena orang yang memberikan ilmu itu adalah jalur daripada ilmu. Nah, jadi diantara nih menghormati ilmu adalah menghormati orang yang memberikan akan ilmu. Nah, kok nasihatnya ya kalau diasih anak berkah nih.
Dulu ada bisikawan. Nah, ada bisikawan. Sekolah di Darussalam sama. Sama juga sekolah di Darul An-Nur juga di Mas kuliah di Muraatul Logat situ. Kawan ini mun pintar kada. Pintar kada. Tapi inya mun dipadakan pintar banyak nang pintar, bukan inya kada pintar mungkin terlambat sedikit. Nah, cuma inya ini ketujuh bahadam lawan guru, ketujuh masih apa jar guru. Bulik ke kampung, masya Allah buka majelis ganal pada orang. Dan tabuka putuh ilmunya mbahnya berdudi nih inya lulus beluruh Allah Ta'ala julungi putuh. Apa sebab? Karena berkah ilmu, berkah guru. Maasih lawan perguruannya. Ada orang nih pintar. Sampai dengan kepintarannya jadi mengoler sekolah. Apa sebab? Jadi aku tahu aja hari ini pelajarannya apa dan aku bisa aja. Lalu inya ini mengambil kelas nambilanya kada tahu hanya turun. Atau misalnya pintar juga bebaya turun bulik bahadam dulu kada bisa, maasi pun kada. Dia salah kehendak inya lantaran inya terbulik ke kampung kada jadi papa-papa. Ilmunya ada tapi kada apa sebab? Kehilangan berkah di dalam ilmu. Kenapa sebab? Karena kada bahadam atau maasi lawan perguruannya. Nah, jadi buhan pian nih harus ibaratnya menghendak keberkahan ilmu turikit nih saat ini pian mendengar ilmu nih bisa jadi esok hilang, tapi karena ilmu pian berberkah beri ke kampung nang ini 10 tahun akan datang bisa nang ulun jelaskan dua pian ini pian ingat aja kena karena keberkahan ilmu. Nah jadi menghendak berkah ilmu maasi lawan perguruan pian orang nang melajari pian, baik itu ada yang di asrama, baik itu di melajari datang ya Allah di sekolahan ini tetap supaya berkahkan ilmu itu, karena ilmu itu kada bermanfaat apabila ilmunya kada berberkah. Kada berberkah ngalih kada bermanfaat. Kainalah sambungannya Allah. Sebelum banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha dunia dan akhirat. Al-hadini haqulinitin salihah bisiri nabi wa alin nabi wa bisiri suratil fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'alna minal barrina bi Rasulillah wa minal barrina bi masyayikhina wa minal barrina bi walidain. Allahumma ij'alna wa zurriyyatana min ibadika shalihin min awliyaika al-muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya jami'an nas jamil ariba fi innaka la tukhliful mi'ad ijma' bainana wa bain habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya qawsata wa manama fid dunya wal ukhra. Allahumma razzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran batinan ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum